Kaham. Puilano tini chini Lefunga hati o je block deputation pai tai Sixth Schedule manmani salno palibai tini je oro soba khaijakmani, o sobani sobapoti tai oro phai manjak phainai chini TTAADC ni Honorable EM Education, chini borom gwnang Sir Robindra Debbarma, tai oro phai manjak phainai chini Obicharan Sub-Zonal ni Chairman, borom gwnang Da Rajin Debbarma, tai TWF ni Central ni Vice President, borom gwnangjwk Bai Pritilata Debbarma, tai District ni Vice President Tipra Mothani Da Ranabir Debbarma, tai chini Tipra Mothani no District ni Secretary chini Kaka Chitto Debbarma, tai chini Lefunga block ni adong, tai borok koyekjon je netritwo rwi tongnai tinini o panda o, borok tabuk deputation o block BDO bai malai tongkho, borok phainai tabuk phainani digen thang tongo. Borok jotono tini o dipor jora o kha kaham tei hamjakmung yapharo. Tai tini block deputation o manjak phainai joto chini amchaini chini sengkrak, sengkrakjwk rokno, norok jotono bo tini o dipor jora o kha kaham tei hamjakmung yapharo. Tini chwng sio ADC manmani sal, tongthotok salni dino chwng tini block deputation o ma khaikha emergency bai. Tabuk joto sio mai bormani jora. Tobo o jora phano chwng yokliya hwnwi, chini mantai soktai maya hwnwi, mayang tongkha hwnwi, chwng tini o block deputation ma khailaikha. BDO ni thani chini je charter of demands chwng ma rwlaikha. Karon khe chwng sio, o amchaio Lefunga block ni under o kwbangma je scheme rok, je developmental scheme hwnwi ba chini okra rokni bata rok hwnwi, bibhinno scheme ni beneficiary hwnwi kwrwi nukhungni lukurok je manthai soktai manmani hwnwi omo kunu kisu mayang tongkha. Omo tini emergency khe Sixth Schedule mamani salo chwng block deputation mankha. Omono dol jotono sana muchungo tini chini je adong rok BDO ni thani malai tongnai. Borok already bongno ultimatum ri kabukha, bongno warning ri kabukha. O 15-20 din ni bisingo jodi chini okra chakrokni bata rok habya khe, ba bibhinno je scheme twi je developmental samung ba manthai soktai maya hwnkhe, chwng next o bo kaisa block deputation rwnai. Aphuru khai tini je ang maswk mana khaimani, o barricade swbai phuru, aphuru khe tei mana khailiya tabuk tei buphuru. Omo chini youth rokno, sikla rokno sai rwkha, next o chwng block deputation khaikhe bulldozer tubui o block ni gate rok jotono swbai, aphuru bo chini kok khnaya tongnai. Omo khe warning rwdi hinwi bongno jotono no o dongno sai rijak. Omono tabuk tei buphuru norok ready tongdi, teyar tongdi, chwng jotono hai kheno amtwi kheno thansa khe ma tongnai. Karon khe aswk sal romwi chini manthai soktai rok mayang tongmani rok joto kisu bubagrani bisingtwi manai chwng bwskang salo. Omono thansa ma tongnai chwng. Thansano chini phan. Tai bubagrani kok khnaui chwng bwskang salo bo chwng hai kheno choba khai ma thangnai. Karon khe ADC mankha chwng. ADC manma salo phano aswk hodom dom khe tongthoklamani dino phano chwng chini manthai soktai rok kaham khe mayani bagwi chwng block deputation tei bibhinno area o bo chwng hai kheno tabuk jora choba khai ma tong. Chini main choba hwnkhe chini Greater Tipraland. Greater Tipraland ni bisingtwi no chini manthai soktai bubagrani bisingtwi chwng manbainai. Omono chwng bubagrano ukluk twi phan ma rwnai. Tabuk bubagrani sori hamya wng tongo, omono bo tabuk hasteo kwrwi, bo treatment o thangjak, bo taratari phiroknai, omono jotono bini bagwi bo norok suri lai di. Tei sate sate chwng hai kheno choba khai ma tongnai. Bibhinno area o twi kaham kwrwi chini amchai rogo, lama kaham kwrwi, development tomno hwn chini Tiprasa rok tabuk jora nusniya. Sana kok thangkhe, suja kok. Bongni amchai, je bongni bung kolokni amchai hapkheno nong nugwi lama kaham, nok kaham, joto kisu kaham. Chini Tiprasa amchai khe lama starting o, suru o lama suru khe no sijak thango omo Tiprasa amchai hinwi sinijak. Omono chwng chini je manthai sokthai rokno mannani hinkhe chwng jotono ek ma tongnai, thansa ma tongnai. Chwng phan ma phunuknai, bwskang salo bo chwng teibo choba kotor ma khainai bubagrani leadership ni bisingtwi. Karon ki bubagra soi soi chini manthai sokthai no manna bagwi bo hao nokhorjak. Hao nokhorwi chini borok ni bagwi, chini Tiprasa dophani bagwi bo samung khai tongo tabuk. Tini chwng o Lefunga block wngmani koi bosor wng tongkha. Talsu jora se bazar kotor tongo Lefunga amchaio. Office jora no tongo gana o bazar. Yang bazar kwtal tongo Maikhorlai UD Nogoro. Yang Gamsingora bazar tongo. Omo kwchar hinwi phano Lefunga o talsu jora fire service poito kwrwi. Haikheno chwngno swklwgwi tongo. Chini amchaio minister tongo. Minister twtwi bo paikha fire service rus kwrwi thaimya kho. Omono chini charter bimano fire service rok tongo. Tei bibhinno PWD ni division rok tongo. Haikheno chini block no bo chwng je tabuk swk jora manya kurok jotono demand khaibaikha tini charter demand ni bisingtwi. Joto kisu development khe Mohanpur bazar o naisi. Joto kisu scheme ni manthai sokthai khe Mohanpur. Chini yang no khe na naisikiya. Omono norok ma sinai tabuk tei bugrok. Chwng jotono je netritwo ri tongnai Tipra Mothano bubagra bo jotono chini borokni manthai sokthaini bagwino samung khai tongo. Ebong agami dino khai thanai, khai thanai chwng jeswk poino chini manthai sokthai maya se. Tini chini chakrajwkrokno nukha, borok bata 6 mas bata maya talsu jora. Bong bahai obostha khe toni tongkha bong sasono. State o aswk power tongo, aswk fund sopaio. Bahai khe borok chini borokno khe bata riya, 6-7 mas kari tong. Omono chwng ma bujinai. Chwngno hai kheno swklwngna nai borok. Omono chwng ma sinai. Chwng choba ma khainai, bubagrano logi ma rwnai. Tai village committee election. Village committee election tabuk suru khaya koi bosor lai tongkha. Kunu rules sara BAC chairman achugwi tongo. Omono chwng jotono ma sinai. Bo elected boya. Boni kunu bisio kunu power se kwrwi ba samung khainani kunu odhikar se kwrwi. To beneficiary select khai bibhinno scheme khai borok BAC chairman bisingtwi khai tongo. Ang nije ADC ni EM, ang to amchaini simi EM ya bole sara Tripura ni EM. Hai kheno je ano vote rwnai, Tipra Motha rwnai, jotono, joto Tiprasano ek khe ma nungnai jotono. Jotoni hamkrai bai samung ma khainai. Omono tini BAC chairman no bo ang no media ni bisingtwi sai tongo. Joto amchai naisikdi, no nini Birmohono simi ta naisikdi. Amchaini minister Mohanpuro naisikma kai bo Birmohono. Do khaidi mana khaiye. Joto kisi scheme Birmohono soi khe tengya bole. Joto elaka o soman bhabe ma soginai. Omono tabuk tei bugrok tini o 15-20 din ni bisingo jodi chini bata hanni ba bibhinno developmental scheme ni je samung rok jodi maya khai next time o chwng teibo kotor choba khainai block chwng tala phano ri rwnai chwng. Tini je mana khaimai hai khe tai aphuru khe mana khailiya no. Nok nukhung lama hindi twi hindi kunu kaham se kwrwi kha chini amchaio khe. Sara Tripura no obostha, ADC bo same obostha khe tong tongkha. Beton ni fund simi fund rohoro borok state ni. Rajyo ni beton rwna bagwi simi se rang rohoro. Je o 600 koti budget khaimani o betono mansi thangkha bini. Development khainani kunu sujug si maya se. Tobo kisa misa jesa khai mansa sara Tripura no joto amchaini mili khai tongo. Omono bwskang salo tabuk tei bugrok, chini sengkrak rok, sengkrakjwk rok, norok joto toyar tongdi, chwng teibo kotor choba ma khainai, chwng bubagrano haikhe logi rima thanai. Tai tini chini Honorable EM Education eba Simna Tongmakari ni MDC, bo teibo kok kaham khe nongno sai khna rwnai, bini kokno khwnalaidi kaham khe, bujilaidi. Tai o bisi kok saglak, karon ki norok bo satung jorao joto amchaini phainai rokno ang norok jotono hambai yapharo. Next time abo chwng haikheno program khainai. Tai chwng bubagrano ukluk twi hai kheno phan twi ma thangnai. Omono tini o thaisa thaini kok sayani kok oro pai rwsini. Tipra Motha eklok thwng, YTF eklok thwng, TWF eklok thwng,